Bismillahir Rahmanir Rahim. Salanai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom báiyain bála asó buliyóre. Yiántu ekkán Western News hoódde mediattú ekkán hóbor publish goijjé, hóbor yián de asé fura Rohingya koumottú fúnon zorurot hísabe, zará Bamiz no buzó añí onoráre baiththá gorí hotá buzái di. Ar zará Bamiz buzó mor báiyain yar age no foró dóile onorá fori saiyóre hálotore buzó, Mog bagi Arkanor zominor maze ki goittó sar, ar Mog bagir de asé himmot hoddúr bar ói giyé goi hoddúr zinis yiánoré buzi faribá. Tóile emotto sai Western News mediattú ki lekér sai Mog bagir mutallek. Gaun Sing hoóde headline maze lekédde, Butinongor maze, Butinongor elakar maze ziyán de asé Thañcok Kan hoiyóre fara asé, Hoiyasuri, Rohingya zubanor maze hoóde Hoiyasuri. Butinongor elakar Hoiyasurir maze de asé ziyán Rohingya ókkolore de asé kotol am goijjé buli hoiyóre de asé Mog bagir uore elzam ókkol foijjé, inore de asé inquiry goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttu ziba Bormar hás de asé, Bormar hás Kúla Magar de asé nomainda asé, Mog bagiye haré dawot de saiye. Hoiyasurir mamela yiánore inquiry goríbolla Bormar torfóttu ziba de asé hás nomainda asé Kúla Magar Tom Andrews hoódde, íbare de asé Mog bagiye fake goijjé engor. Fake zara mani, ere Borma zubanor maze fake or mani alek, kor mani alek. Buzón né? Fake mani izzot gorí matate dawot, kor mani maton. Fake goijjé mani din angoille ere. Íbare mani dawot diyóre mataiye. Hare? Bormar torfóttu Kúla Magar de asé, hás nomainda asé de, hé, íbare Mog bagiye dawot diyé de, mamela inore inquiry goríbolla, hás gorí Hoiyasurir mamela yiánore. Yián hísabe lekédde Western News, October 21 tarík, 2025. Yián hísabe lekédde Arkanor Butinongor cóoror elakar Thañcok Kan hoóde Hoiyasuri fara yiánor maze Rohingya musolman ókkolore Mog bagi e partiye de asé kotol am goijjé buli hoiyóre ziyán ekkán Mog bagir uore de asé elzam foijjé, elzam hoór, elzam foijjé. Yiánore inquiry goríbolla buli hás gorí Bormar torfóttu de asé Kúla Magar nomainda asé de, zibar nam de asé Kúla Magar Lukhoi Atu Kuzuli Tom Andrews hoódde íbare Mog bagiye de asé dawot diyé mamela yiánore inquiry goríbolla. Yián hísabe lekédde Thañcok Kan hoóde Hoiyasuri fara yiánor musolman ókkolore de asé kotole am goijjé de yián óine naki no. Yiánore saibo, yar bade oinno oinno zagar maze yó musolman ókkolore de asé endilla kanunor hélaf zulum goijjé de óine naki no, inore de asé inquiry gorí saibolla buli. Arkanor maze aibolla, hás gorí Arkanor maze golibolla, Arkanor maze aiyóre inquiry gorí saibolla buliyóre Mog bagir torfóttu Bormar zenna Atu Kuzuli asé, zibar nam de asé Tom Andrews. Tom Andrews. Íbare Mog bagiye dawot diyé. Mog bagir himmot keén bari giyé só. Buzó né? Bái, indi buzó mane abbar hoór. Hoiyasuri hoódde Butinongor elakar fara yiánor maze Rohingyare genocide goijjé de yián de sobut sáte uçí aiccé. Yar bade Mog bagittú fet koñr gorí giyé, Mog bagi de asé ehón suna suna ager dore, hás gorí Min Aung Hlaing or dóilla de asé, ICC, ICJ court or maze de asé, genocide or asami óibo buli dore, case óibo buli dore, ite ki hoó de? Hoóde Butinongor elakar Thañcok Kan hoóde Hoiyasuri fara yiánor maze Rohingyare de asé kotol am goijjé hoiyóre ziyán Mog bagir uore elzam foijjé. Yiánore inquiry goríbolla buliyóre Kúla Magar torfóttu ziba hás nomainda asé Bormar, zibar nam Tom Andrews hoódde, íbare dawot diyé, íba aiyóre ere inquiry gorí souk. Hotá buijjó né? Yián hísabe tuáñra lekédde, Kúla Magar de asé ziba Atu Kuzuli asé, hás gorí Bormar nomainda asé, Tom Andrews hoódde íbare de asé Arkanor maze aiyóre, Arkanor maze aiyóre, Arkanor zaga bo zaga, hé, Arkanor zaga bo zaga de asé, héndilla de asé, insaniyotor hélaf zin de asé kotol am goijjé hoór, in óine naki no, inore de asé inquiry saibolla buli Mog bagir torfóttu giyare mataiye. Kúla Magar ziba Atu Kuzuli asé, íbare mataiye dawot diyé engor. Yián hísabe lekédde Kúla Magar Kuzuli zenna de asé Bormar hás nomainda asé Tom Andrews hoódde, íbaye Arkanor mutallek, Arkanor zaga ókkolor maze de asé, héndilla de asé, luwak hoiyóre de asé, cúpok goijjé buli hoiyóre yiánor mutallek ekkán elannama, Sinkanda hoóde ekkán de asé elannama. Kula Tamaka Atuteng elaka maze, yar age eriya hedinna Atuteng elaka maze, Kula Tamakar Atuteng elaka maze, íba eda asé, sin kanza yián de asé tuille, tarik óilde 2025 Oktoboror 20 tarikor maze asé, íbaye elan diye de asé. Hone? Bormar hás nomainda zenno asé, Tom Andrews hoó de íbaye, Mog bagi ókkole Rohingyare de asé kotole am goijje buli hoiyóre, sin kanza elan nama lekíyore, Kula Tamaka Atuteng elaka maze íbaye, mani elan gorí boyan diye de asé, en hoó de. Tóile yiántu Mog bagi to fet koñri dóri giyé goi. Hé, taki Mog bagi hottá ede, Mog bagir uore yó genocide or case or moór foribo, Rohingyare genocide goijje hoi de yiánor. Kiyólla, sobutor sáñte, bana sirif Bormar hás nomainda asé de íba baade yó IIMM or torfóttu yó sobutor sáñte tuli dóijje. Añí yar age tuáñrare buzái dilam. Forty-five Right or torfóttu yó tuli dóijje. Rohingyar de asé, noiya halotor young generation or de asé, Rohingyar de asé, hítara yó de asé, deikkó onora. Kula Tamaka Atuteng elaka maze de asé, deikkó New York cóor maze, UN Assembly maze de asé, sobutor sáñte Mog bagire hélaf de asé, Mog bagi Rohingyare kotole am goijje de inor sobutor sáñte tuli dóijje. Tóile emotto Mog bagittu, Rohingya naingottu de asé, fet koñri dóri giyé goi, de asé to hána hozom nor, thaim mozin gúm zai no farer, itattú gúm haram ói giyé goi Mog bagi ókkolottu, Mog ókkolottu online maze aiyóre, fool ói giyé de onora dekór. Tóile emotto ítara ki dóijje? Bormar hás nomainda Kula Tamakar zenno asé, Tom Andrews hoó de íbare dawot der de, tui nize baze aiyóre zaga inor maze sa, Rohingyare añára genocide goijjí de óine naki no, bana sirif hoiya zori no, oinno oinno zagar maze góliyore aiyóre sa. En hoiyóre dawot der de. Tui Mog bagiye dawot dile yó, etto uggwá Kula Tamakar de asé, Andrews, ki nam hoó, uggwá nomainda hás Bormar, íba Mog bagi ókkolor dawotor maze, íba ki zaibo, kobul goribo, naki no goribo, hoto zinis yián añí no hoiyum, yián Rohingyar murubbi ókkole onora báfi sintir hotá hoiba. Ar zadde óile ki óibo, no zadde óile ki óibo, yiáno onora de asé, báfiyore hotá iín hoiba deriya, taki koume kena buzi fariba na. Añí e bát fore hoile de asé, añár gán óite fare golot óibo, añí no hoiyum, onora hotá iín hoi aile, onora fati añí sát diyum, zeddur fari buzi, koumore buzai diyum. Buzó né, Mog bagi dawot de, dawot yiánor maze hodún bagi dawot de de, etto uggwá manúic, etto uggwá dhoóñr manúic. Hé, Kula Tamakar uggwá nomainda hás Bormar. Íba héçe zaibo de yián, onora hoddur buzó. Ar yián koumore ekkán zanai diba, ki zaibo naki no zaibo, ar íba zaile ki óibo de, no zaile ki óibo de. Yián onora zedune mora basunor monora kena gorí ore mocuwara goijjó, koume buzi fare fán, taki itminan fán, dil de asé sukun fán. De asé Tumiya Naingore ziba detail, ite mani interview diye media maze yián de asé one detail asté asté fúinno de óibo, añí no fúniba. Eçe ziyán tuli diye, añí ziyán tarjama goijjí, yián fúni diba nai, yián fúniyore hoi diba. Añí hono itar detail iba interview fura no fúni. Hotá buzó né, foila cúrur hotá óilde. Añí ziyán tarjama goijjí, yián nizottu uiththíba. Ar baro yián añí dóri ore tuáñra hoiyum. Toi ite ziyán hoiyé ya, hoto second yián. Yiánor maze ite hono party 56 second. Yiánor maze itarar fúañti milai dibolla hoiyé de, íba zare milai dibo hoiyé, íba óilde RSO party. RSO party re milai diyore, Mog bagir loi re, Tumiya Naingor hotá óilde, RSO party re de asé añárare milai diyore, añárar loi itarar loi milai diyore, añára ziba Bong Yantu asé, Bong Yantu, íbar nam no dóre, Bong Yantu, íba ki military, naki íba ki ARSA, nam no dóre. Foila cúrur maze nam dóijje har, ARSAr gausa ókkolore yián nam dóri hoiyé. ARSAr gausa ókkolore mari baade, RSO party re hoó de añárar loi miliyore, milai diyore, hoó de ítara saádde, ítara ziyán sar yián ói fare fán. RSO party re añárar loi milai diyore, ítara ziyán sar yián ói fare fán, endilla hál loi, endilla cókol loiyore, ítara añárare milai diyore zate ham yián goittó saádde, tara ziyán sar yián ói falla. Endilla cókol loi, lekin añára yián óile kán no gorí. Yián clear hotá. Lekin milai dedde party or nam no dóre ite. Lekin foila cúruttu ARSAr gausa ókkolore mariyore hoiyé de yián eçe ite hoiyé. One abbar fúno. Yar baade milai dibo hoiyé de party ba RSO party, milai dedde íba honnúa party. Yián ite nam no dóre. ARSA partyr gausa ókkolore mariyore añárare RSO loi milai dedde. En hoiyé de yiántu ARSA partyr gausa ókkolore maribo hoiyé de tolla sual honnán aiccé, one buzibar hotá yián. Sual honnán aiccé, ARSA partyre maredde hone? RSO party. Rohingyar murubbi ókkol ARSA partyr hélaf, RSO, ARSA partyr hélaf. Tóile ítara yar age yó maijjé, Deikké onora zero pointor inti RSO party añára maijjí de ARSA re, héen hoiyóre de asé Ko Ko Ling e nize baze elan diyé de, añára operation goijjí de. Bekkúne fúinno to. Tóile foila cúrur maze zottór maze ARSA r gom som ókkolore mariyóre, añára de asé RSO hoóde party ibare, tumi ar nai tuáñlla milai di. Hé, añára de asé, añárar bou yiántu zen no asé. Bou yiántu honna, yíanor nam no dóre. Lekin nam no dóille yó, añáttu lagedde, ARSA r nam zottór maze foila loiyé, hotá eçé bútore yá. ARSA r na, ARSA r gom som ókkolore mariyóre, en zottór hoiyé, tóile bou yiántu hare buza forer, ARSA re buza forer. Héçe military nam no aiyé. Foila cúrur hotá, héçe military nam no aiyé. Buijjó né? Ar milai dedde íba honna, yiáno nam no aiyé. Milai dedde íba ki RSO r gom som ókkol, Rohingyar activist ókkol, naki Bangladecor hókumot ókkol? Naki Bangladecor hókumot? Yiáno te clear gorí nam no hoó. Lekin nam dóijje hár? ARSA party r gom som ókkolore maribó de yiánor nam dóijje. Milai dibó de party íba honna? RSO party. Milai dedde hone adde, bou yiántu hoóde íba honna? Yián edin yiánor nam no ló. Hotá buzó né? Lekin ekkán idea gorí añí hotá hoiyí de honnán, ARSA party r gom som ókkolore mariyóre de asé, RSO re tuáñlla milai di. Tuáñra bekkúne añára miliyóre, ani, bou yiántu re maijjum de, bou yiántu honna? ARSA. Bou yiántu military no aiyér yiántu. Yiántu military no aiyér kiyólla military nam dó nai eçé. Buzón né? Milai dedde íbar nam nai. Ki Rohingyar gom som ókkol naki Bangladecor hókumot? Ar Bangladecor hókumote ítar loiyóre héinla gorí de asé, hotá hoiyé de yián honó yar age sobut nai. Ente hotá hondilla hoiyé de. Dini dece añára de asé, ítaralloi añárattu hotá hoó foribo, Mog bagi ókkol Arkanore kobza goijjé, dur hoiyé de fúinni de añára. Bangladecor hókumote Mog bagi loi engori boiyóre hotá hoiyé. Yiáno sobut no fai. Ar tuáñttu interview íba zodi fura táke de óile, tuñí abbar íba ekká lamai do, fúni. Añí de honó fura no fúni. Bana 50 second yián fúni di. Yiánor maze aga buijja nai. Ar idea loi, ar akol loi, ARSA r gom som ókkolore mari hoiyé de añí etolla. Bou yiántu ARSA r gom som buli buijjí de añí. ARSA r party buli buijjí de, buzón né? Te yián zodi onno dhoilla buzá, onottu zodi sobut táile do. Ar endilla interview di diba zodi onottu asá de, asum foijjonto tá de óile do fúni. Ite ei hotá háli hoiyé, online hoiyé buzí na. Lekin añí dekí de Bangladecor hókumote ítar loiyóre héngori boiyóre honódin hotá hoiyé de nai. Bangladecor hókumote ekkán hoiyé. Hé, Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijjé, añárattu Mog bagi loi hotá hoó foribo, yar age hoil de. Hín, yián ehón no hoór. Ehón hálot bodoli giyói. Mog bagire zere fare dórer mare. Bangladece yó. Buzón né? Te yiántu zodi buzár maze ulta sidá óit fare. Baral añí buzí de ARSA r gom som ókkolore mari hoiyé de. Tóile yián, bou yiántu híba ARSA. Tóile ítara RSO loi de Mog bagi loi tumi yalla miliyóre, añára ARSA re mari hotá ki hoór? Ar military nam eçe no aiyé. Ar bou yiántu military yó, lekin military eçe nam udda nai. Military eçe nam udda nai. Hotá buzón né? Almuhim, onottu zodi íba fura interview zodi táke de óile, hás gorí mastor Nur Hasim bái, one aní do na, añára ekká fúni de cúndor gorí. Tóile buzí faijjum. Añáttu aijjó de biccác no lar. Onor hotá añí biccác gorí, lekin ítar hotáttu íte hámaká ARSA re hoiyé de. Ar ARSA, RSO loi milai diba hoiyé de, híba Bangladec no óibo. Ar buzá maze íba de RSO r leader ókkol, Rohingyar activist ókkol. Arekkán sobut asé, añí tuáñre dahái di. U Shwe Maung sábe, hotá yián gom gorí fúinno. U Shwe Maung sábe, híbar Facebook or maze ya Twitter or maze lekíyore hotá ekkán share goijjé de eçé. Háñttan naki añctho hoón hotá hoiyé eçé. Eçé íba ekkán hotá ki hoiyé hoó faro né? Hoóde Rohingyar tinnó murubbi Bangladecor maze zaiyóre, Tumi Naing loiyóre hotá hoiyé de asé. Hotá yián hone hoiyé de, hone hoiyé de no, añí hoiyé de no, hono Rohingya hoiyé de no. U Shwe Maung e híbar Facebook maze lekí de. Añí torjoma gorí dilam de, eçé bout báiyainde fúinno táibo. Ar hokkán aiccí elakor lekí eçé, lekin hás gorí lekí de. Tumi Naing loiyóre, Mog bagi loiyóre milibálla Rohingyar tinnó gom som gil Bangladecor maze. Nam no dórer, lekin nam no dóile yó, mui óite Rohingya koum óite, one óite bekkúne zano. Honna honna gil de eçé. Bangladecor maze zaiyóre honna Ko Thaung Kin, Ne San Lwin, Rizauddin sáb. Ítara tinnó zon zaiyóre Mog bagi loi hotá hoile Mog bagire 50,000 Rohingyar fuain dibálla hotá battara goijjíl ítara. Ager ítara añára no, no, hono sobut nai, no, no, en goijjíl. Mog bagi zottót lati mari duraiyé, hotá añára no, añára hotá hoiyé, sobut asé né inor, endilla endilla hoil. Lekin sobut ebbare direct clear ane dilla. U Shwe Maung sábe íbar Facebook maze lekíyore diyé. Rohingyar tinnó murubbi gil Bangladecor maze Mog bagi loi hotá hoiyé. Yián tuáñra táile kiyá no goró? Hotá buzón né? Ei gom gorí one, añí hoidde hotá gín, U Shwe Maung sábor Facebook maze aijjó táibo. Yián añí torjoma gorí di, bout báin de bóinni. Buijjé? Sue Mong sábe hoói dibálla ekkuare, ziyán tará inkar goijjíl. Kuthong Ing adde, Nesa Luing, baade Rizauddin sáb, ziín tará inkar goijjíl, añára Mog bagile hotá hoilam. Ítara Bangladecór maze zaiyóre Mog bagile Thomiyan loi Bangladecór lama hoódde né ki na hoódde zaga yíanor maze zai. Buijjó né? Thomiyan Ingor zate théng tháng kons ókkole tará hotá hoói de yían. Er sobut Bangladecór news ot, Borma news ot uri aiccí. Lekin tará yíanor inkar goijjé. Inkar goríyore hoddin beci deri no ói din na. Sue Mong sábe likké de íbar Facebook ot borabor clear gorí likké diyé. Hoódde ói tin nombor murubbi gil Mog bagile hotá hoiyé. Thomiyan yíanore kobul no goré. Tóile motto hotá kiyá no? Ítara Mog bagi loiyóre hotá hoói de yíanor sobut no. Toi inkar goijjíl de yíanor mukká hoçé niye ítara. Añára no, Mog bagile hotá no hoi. 50,000 Rohingyar fuaindóre dibálla hotá yó hoi ítara. Thomiyan loi. Lekin tará yíanore akérotte koumor moddé inkar goijjé. Inkar gorí hári faijjé né? Ódde tarár bútottu neille. Ói Sue Mong sábor, iya, Facebook ot e hotá yían lekíyore tuli diyé. Añí torjoma gorí dilam, eçé onora fúinno. Buzón né? Étala hoóidde bái. Bou yián to hoódde, military hoódde no. Military Arkanot nái. Military Arkanot nái hoóidde. Military yián ek mac age óile de, aijja ek mac ottu beci ór. Arkanore kobza gorí felaiyé de Moge. Age 14 gán goijjíl, 15 gán cóor kobza goijjé hoiyóre uiththé. Hé, ar diyan baki diyan asé de, híinore kobza gorí Moge. Héçe bou yián to military buzi ar hono sual uddá no uçé. Ar buza mozin. Bou yián to hoódde de ARSA. Kiyólla ARSA théng tháng kons ókkolore mariyóre, añí ARSA loi tuáñra loi milai di. Tuáñra Mog bagile añára loi miliyóre asé, bou yián tore mariyang, bou yián to military nái ere. Bou yián tore mara no fore. Bou yián to óile ói fare de hom na. ARSA. ARSAr nam loiyé ítara. ARSAr de asé murubbi ókkol, lidar ókkolore mariyóre, hé, añára tuáñra loi miliyóre de asé bou yián tore mari, bou yián to military nái ere. Buzón né? Tar baade yó one de hotá fúinno buli hoór. Toi ítara interview, fura interview ekkán gorí tuli do. Eçé Bormís fori zan manúic beci asé. Ítara fori zaibo, añára fori zaiyum. Toi yián maze ki hoi zan, yián to hono clear nái. Eçé aga buijja nái. Kiyólla andaijja hotá ain dile óibo. Ítar hotáttu ziyán beci mani uçé añí yián loi dibo. Yiánor nam dóijje ARSAr kons ókkolore mari hoi dibo. Yián to añí bou yián to ARSA buli hoi di. Añí aijjó hoót así yián. Bou yián to military ói no fare, military Arkanot nái. Bou yián to honno óibo tará. Añára dekí de, hé, practical, ARSA. Aijja foijjonto tará ARSAre maredde. ARSA yó, de asé Mog bagi yó, ARSAre maredde. Bou yián to ehón, Mog bagire ói faile honno ói fare de. ARSA ói fare de. Military nái ere. Tar baade onottu zana, deikké buli hoó, onottu taile, yián do no bái, fúni ne. Te buzabuzi maze ulta sida óibo, lekin eçé hono detail nái. Eçé bana 56 second. Buzón né, eçé cúru yó nái, age, mani ahér nái. Nimazottu ziyán hoiyé, yiánore akole demagot taniyóre, ó nam dóijje dua, ARSAr kons ókkolore mariyóre hoiyé dua, yián to bou yián to tará buli, añí kiyal gorí de, hotá buzón né? Yá, bái, hotá beci lamba ói giyé, mor bái, malic. Añí kiyólla eçé beci busy maze etolla añí onora dehá gorí no fari. Añí, añí ibar hotá fúnti fúnti yián, añí clear goittám. Buzón né? Hono eçé hono eteraz gorí der no. Hóbor maze endilla buzabuzi maze ulta sida ói táke, eçé hóbor yián agaiyé nái, guijjé nái. Mazottu hoiyé de hotá hóbor yián. Hóbor akole tani ani hóbor hotá. Te yiántu ekkán bec komi loi fare. Ite hoile kin foila cúrur maze ARSAr kons ókkolore mariyóre hoiyé de yiántu. Tóile bou yiántu hono hare dóra fore, bou yiántu military dóra no fore, bou yiántu, ARSA, bekkúne hoibo hotá yián. Te ei hísabe hoi dibo, hotá buzón né? Tar baade onottu zasi iba fura detail iba, interview iba zasi mukammal táile, do,